Nakasagana kayo kadin nga agtrabaho, mayat. Addaan kami tinagagit at trabahador, maragsakan kami taadda kayo ditoy. Ti panang padakkel iti mulak kas ti kape, bunga wenno sabong kitsaan nga nalaka nga trabaho, ngim makagungguna unay kas mamamuan yun to. Karaman iti trabaho dagiti ado a pestisidyo wenno trabahador nga mga ramat. Sakbay nga mga rugi kayo adda sumagmano nga ipakita mi kada kayo. Gapot agtrabaho kayo iti lugar a maikan ti pestisidyo dagiti amuyo kit masapol amang ipaay iti panangsanay para iti kinataldeg. Daytoy kit regulasyon federal iti Worker Protection Standard wenno WPS. Daytoy kit lenteg nga impay iti Environmental Protection Agency wenno EPA ana itumpok kas responsibilidad kada kayo nga empleyado na. Ken ipakita dagiti pamayan tapno amuyo ken kakadwayo nga agtrabaho iti makadangran nga epekto. Sigon ti daytoy a paglintigan iti trabahador asin numan nga trabahador iti lugar nga maikan ti pestisidyo iti lasod nga 30 nga aldaw. Dagiti para aywan kit aglaok agkarga nagikabil wenno timulong nga nagikabil iti pestisidyo. Nagdalos nangigem ng baliw iti paset ti panangiwaras nga alikamin kit maibilang kas para aywan. Ti makiraman kit kasapulan nga agtawin ti 18. Kas paset ti paglintigan, sakbay nga iggamanyo wenno agtrabaho ti pangwarasan ti pestisidyo. Adda pagsasao nga maawatan nyo ken kasapulan adda mangsanay wenno mangisuro a presente tatno adda mangsungbat ti saludsudyo ti pagsanay kit kasapulan kada tawen. No dayta nga oras kit adda saludsudyo tapno maawatan nyo daytoy nga impormasyon na waya kayo nga agsuludsod iti mangsansanay kada kayo. Kalpasan ti presentasyon masapol nga agperma kayo iti record ti panagsanay amang mga ipakita nga nakaawat kayo ti tinawin nga panagsanay ti WPS. Nayon nalaglagipin nyo nga naimbag nga nasaan na kayo nga dusain ti amoyo ti panangsurot ti panangganurutan ti WPS. Saan na kayo mabalin nga butbutingin no saan kayo nga agtrabaho iti saan nga nataldeg ken saan nga nakalintigan nga kasasaad wenno iti pangiranod kadagiti impormasyon maipapan ti EPA iti estado wenno tribo. Mabalin mo mangikabil maysa a pagtalkam nga agkiddaw tatno makaalat ti impormasyon mapapan ti panangiwaras ti pestisidyo. Kasapulan a maaramid babain ti surat. Responsibilidad mo nga maawatan daytoy nga impormasyon ken iaplikar ti panaganad iti inaldaw nga panagtrabaho kit dagitoy kit protektaran na ti salon at mo. Responsibilidad yumit daytoy amin kasapulan nga amin no kasano ti agtrabaho ti wagas a nataldeg. Ken no kasano nga tulungan ida ken tulungan da kayo no adda aksidente. Pestisidyo kit kemikal a mausar tatno maliklikan ti panakaperdi dagiti mula gapu ti peste. Dagiti peste kas iti insekto, utot, winuruot, amin nga mabalin nga mangdadail iti mula. Dagiti pestisidyo kit nagduduma ti pannakabukil na, kas latapok wenno natutukel nga forma alikido wenno aerosol, kada klase addaan ti espesipiko nga usar, ken para iti maysa-maysa nga pakaseknan. No mausar maitunos iti naikabil nga instruksyon dagiti pestisidyo kit no ako na nga nataldeg. Ti saan nga panangbasa ti etiketa kit illegal ken mabalin nga managpiggad ti biag. Uray ti kabasitan arukod ti pestisidyo mabalin nga pagsakitan ti tao. Kasapulan a maawatan nyo no anya a produkto iti usaren sa dinno ken kaano. Maapektaran kayo iti pestisidyo kadagiti upat nga pamayan. Umuna, maikabil iti kodil, may kadwa iti mata, may katlo iti ngiwat, wenno may kaupat babain ti panangangis ken panakalangab iti parsyak. Mabalin a direkta nga maikan iti kodil no aglipyas wenno agparsyak bayat ti panangispray wenno saan nga direkta nga panakasarang kas ti parsyak nga nagmagan kadagiti mula ken dadduma nga alikamin. Ti kasayaatan tatno adda proteksyon kit babaen ti panangisuot kanayon ti maitutop nga bado a pagtrabaho. At tidog ti ima abado pantalon, medyas ken sapatos wenno botas. Sagpaminsan maparsyakan met ti mata adiing gagara no aprosan nyo ti mata wenno muging yo. Mabalin mit nga babain iti ngiwat, kasapulan unay ti panagbugo iti ima, sakbay nga mangikabil iti makan, mainom, chewing gum, sigarilyo, ken adupay. Nasken mit nga amin nga produkto ti pestisidyo ket maikabil iti dati nga pagkargaan na ken adda markana. Dagiti nabati a pestisidyo saan nyo nga ikabil iti daan a bote wenno sa bali nga pagkargaan para iti makan.
Tamangawis daytoy iti posible nga makakapatay nga aksidente. Ti pannakalangab ket mabalin nga napartak pagsasaritaan tayo iti daddu mga wagas tatno maliklikan ti aksidente. Masapul ti maysa nga lokasyon a pagalaan ti impormasyon produkto a mausar ken dagiti lokasyon nga pagkausaran na ken impormasyon ti kinataldeg ken emeryensya. Dagiti etiketa produkto a pestisidyo a mausar ket maidulin iti maysa nga lokasyon kadwa ti safety data sheet SDS a pangalaan iti impormasyon mapapan ti chemical ken medical nga pang-assister no adda emergensya. Dagiti amuyo ibagana no sa dinno ti nangikabilan na idetalye no kasano ti agikabil ken nalaka magun-udan. Makita mit ti pakaammo iti kinataldeg a nalaka nga maawatan iti rutina ken emerhensya a panagdekontamina. Nairaman mit dagiti mabalin nga tawagan para iti lokal a serbisyo ti emerhensya pasilidad ti salunat no adda makadangran a pasamak. Ti telepono kit nakakabil jay pagkaammo o sarin dagitoy a numero 3 ag-report iti saan nga usto ken saan nga nataldeg apan nakausar ti produkto. Importante a maawatan nyo atoy impormasyon no marigatan kayo amang biro wenno saan yo maawatan dagitoy kontakin nyo ti amo yo no adda ti saludsodyo. Makita jay etiketa iti impormasyon ti first aid numero emerhensya senyal asasao NEPA registration numeron. Nayon nga instruction iti REI ti produkto wenno restricted entry interval. Ibagana no kasano kabayag iti palabsen sakbay a natalged a mapalubusan dagiti agtrabaho nga agsubli iti naikan nga lugar. Dagiti lugar nga sakop ti REI ket mamarkahan iti kastoy. Ti pestisidyo nga adda ti REI tinasurok nga 48 oras agkalikagom iti dua a pakaammo na isaowin no makita agbalin a kastoy. Maiparit ti umunig, simpleng ikan tayo importansya no makita ti pakaammo agtulnog kayo uray nalpasin ti REI na. Adu produkto ti saan nga aggalkagom iti pakaammo isu dapat ammoyo a direkta nga mabasayo ti pannaikabil wenno nawarasan a lugar bayat ang mga aramid iti kompleto ken baro a record iti aplikasyon. Saan nga amin nga pasetket na ikan iti pakaammo manin laglagipin nga agsuot iti bado nga pangtrabaho sumagmamano nga laksid a mabalin sumrek sakbay nga malpas ti REI. Pagarigan at damasapol a matarimaan wenno kasapulan a protektaan ti mulaga po ti panawen. Masapol nga aramidin dayta kasapulan ti PPE personal protective equipment na skin a maisuot. Masapol nga adda nalawag nga impormasyon nga ipatungpal dagiti amo ti agrikultura sakbay nga mga ramid iti nasapa nga sumrek nga trabahador. Trabahador ket nasapol nga agtawin ti 18. Dagiti pakdaar ket dapat napartak ken nalaka abasain tatno maawatan iti piggad nga maitid iti particular a produkto. Ti cushion ipakita na a makadangran no malangab wenno mapan iti kudel agresulta iti panaggagatil ti mata. Ti warning ibagana nga adda kalkalaingan na asabidong no maparsyakan, karaman iti nakaro nga panaggagatil ti mata mabalinmit nga makasakit iti pisikal. Ita danger ipakita na ang nakarkaro nga panakaperdi iti mata kin agresulta iti nakaro nga panangkadangran kin sakit. Ti danger poison kit makakapatay kas ipakita ti ladawan a bungo kin tulang kakuyog ti pakdaar. Anyaman apan nakaisarang ato'y produkto ket delikado kasapulan a dagos asikusuhin ti medikal. Importante alaglagipin dagito nga impormasyon may papan kadagiti pestisidyo a makita iti pagtrabahuan gapo kadagiti natidda nga pestisidyo. Dagiti natidda kit saan nga maldaw ngem talaga nga adda. Naikabil da iti mula traktora kinda dumapay kas pagikabilan wenno pangiwaras ti kemikal. Masarakan mit dagiti tidda iti daga kindanom iti irigasyon oray bado wenno PPE dagiti katrabahuan saan a ipapan a naikan ti tidda pestisidyo jerabaw. Masapul a kanayon nga agbugot ti ima ng runa no sakbay mangan wenno sagidin ti mata kinngiwat kin oray sakbay nga agusar kasilyas. Dagiti produkto nga mang pagagatel kit mabalin nga di makay-ayo no saan nadalus ti imayo. Dapat agdigos anaimbag iti sabon kindanom karaman ti panang shampoo kin agsukat iti nadalos nga bado kalpasan ti panagtrabaho yo.
No saan nyo maaramid daytoy iti talon dayta ti umuna nga aramidin nyo no agawid kayo ti balayo mabalin ang makontamina ti kudilyo kadagiti tidda ti chemical no suot yo ulit dagiti na usar abado. Ibati dagiti sapatos ken botas iti talon wenno ruar ti balay. Saan makipulapol kadagiti kapamilya no saan kayo pay nagdigos ken nagsukat ti nadalos nga bado. Dagiti ubeng ken masikog saan mapan iti lugar ana ikkan ti pestisidyo. Dagiti saan nga makaammo iti ayan dagiti pestisidyo wenno saan da maberukan dagiti tidda ket delikado iti sobra apan nakaapektar iti pestisidyo. Ubing tinalaka nga madangran ken mas sensitibo iti pestisidyo uray adulto ket mabalin agpada nga epekto dagiti ubing ti makapasar iti mas seryoso nga epekto. Anya ti daddu mga wagas tat tumaliklikan tayo ti pan nakaapektar. Umuna nga panangliklik agbugo kanayon iti ima agusar ti sabon kindanom amin at trabaho ditoy ket mangig iti rigso ti pan nakaapektar. Isu nga agbugo a kanayon ti ima laglagipin nyo dagiti hand sanitizer ket saan nga pangsukat iti panagbugo ti sabon kindanom. Manin bugwam iti imam kalpasan agusar ti kasilyas no maapektaran iti sensitibo a kudil na sakit dayta ken agresulta iti seryoso nga pannakadangran. Ti paraaywan ken tinasapa a trabahador ket protektaran met dagiti magunodan a PPE. Dagiti etiketa ti pestisidyo ibagana no anya a PPE ti kasapulan partikular a trabaho wenno produkto. Dagiti amoyo ket responsable iti produksyon panangidulin ken pangmentenar iti maitutop a PPE karaman dagiti kasapulan a panangsanay manaig iti maiparbeng a panangusar ti PPE ket saan a kapilitan ti kadaywan a trabaho. Ti amoyo ket mangpataod iti nadalos manang mentenar unay at dapakdaar nga etiketa ti PPE no kasapulan dayta. Mabalin dayta ket REI wenno karaman ti proseso ti panangikabil masapol nga agisuot iti PPE no nakakabil nga usarin. Espesipiko a trabaho a mangigim iti pestisidyo ken nasapa a trabahador amangan no kasapulan ti agisuot ti respirator kas panangsurot ti instruksyon no paglalauken ikarga agiwaras ti pestisidyo. No napili kayo iti daytoy at trabaho at da special na panakasanay haan da ibaga nga agisuot ti respirator no awan kanayunan na nga panagannad. Ti agsuot iti respirator kit na skin a makapasa iti medical nga eksamen at da saludsod ti professional iti medical tat no makita no mabalin agusar awan ti physical nga eksamen masapol mabalin nga aramidin no kasapulan. Amin dagitoy kanayunan kit responsibilidad dagiti amoyo. Ti panangkita no umanay ti respirator kit responsibilidad met ti amoyo ti panang usar ti maskara no may isarang iti makadangran nga angot ti pestisidyo. No maangot pay lang kalpasan ti sumagmamano nga panangirukod, maangot latta ti nangisuot iti singaw, isu nga sabali manin nga rukod iti maskara iti kasapulan na. Ulitin ti proseso aginggana a mairukod a naimbag ti maskara ken awanin ti maangot a singaw, ti kasta nagunudin ti maitutop a rukod. Ti barbasan mabalin nga saan mairikip ti respirator ag barbas wenno agisuot ti alternatibo a respirator kasla helmet ti itsura na. Ti panaglalaok, panangikarga ken panangikabil iti pestisidyo masapol nga espesipiko nga amom ken no sino mapalubusan mga ramid. Ti trabahador ket saan a mabalin nga mangigim kadagita a produkto. Ngimno nasanay ka kas para aywam, trabahom dayta, nga rod masapol nga adda proteksyon mo. Manin iti etiketa iti produkto kit mabasa ang nalaing ken kasapulan ti PPE ita dayta nga produkto wenno trabaho. Responsibilidad ti amuyo apataudin dagita PPE iti etiketa kit linteg, karaman ti panangibilin na kada kayo no kasano kasayaatan panangisuot ken kanayon nga nadalos ken nakasagana a mausara. Kasapulan unay agtalin na id kayo amin ken mangtid dagiti amoyo ti espesipiko nga instruksyon no anate aramidin nyo. Addan impormasyon nyo tungpal ti panangikabil ti pestisidyo ken kasano a magunodan dagiti PPE no daddo mairaman kayo ti aksidente anya aramidin nyo. Ikatin anyaman ti pestisidyo a kimpit kada kayo a napartak ikatinyo ti bado a mabalin a nakontamina, siguraduin nyo asaan yon nga masagid ti produkto bayat nga aramidin nyo dayta.
Bugwam adagos ti naapektaran ako dil iti sabon kin danom, agdigos ti sabon kin danom kin shampoo, kin agsukat ti nadalos abado. Numaikan ti pestisidyo ti matayo, siguraduin nyo ang mabugwan adagos iti danom. No saan kayo makaapan ti ayan ti pagbugwan ti mata, mangbirok ti asidig nga pagalaan ti nadalos nga danom, mabalin nga gripo wennohos, wenno botelya ti nadalos nga danom. Siguraduem jay danom kit mayat ti temperature na agannad kadagiti hos nga nakabilag ti init. Pagayusen ti danom ana inayad iti lasod nga 15 minuto bayat ti agay ayos a danom iti kasungani ti maysa a mata. No adda contact lens yo ikatin kin ibilling mo kalpasan ti 5 nga minuto nga panagbugo kin ituloy manen ti kanayunan nga 15 minuto. Ti pagbugwan iti mata kasapulan iti nainayad nga agirwar ti 0.4 a galon a danom kada minuto iti unig ti 15 minutos wenno iti dagop nga 6 nga galon. No ti etiketa kalikaguman na ti protection ti mata. Amin para aywan adda kagudwa a litro nga danom para magunodan jay talon. Uray awan marikna ken sintomas ngem adda na ikabil kada kayo a pestisidyo. Ibagayo ti supervisoryo basahin ti instruksyon ti first aid jay produkto. No naikabil iti kudil agkasapulan abugwan iti party ti sabon kin danom. No agtrabaho kayo ti amuyo mangtid ti kasapulan na dalos nga danom, sabon na dalos nga pagpunasan, kakapat ti milya ti kaadayo na anyaman nga oras. No adda emerhensya kit asidig kayo iti nadalos nga ubog, waig, danaw kin daddu mapay, mausar daytoy iti dekontaminasyon no asidig kanyayo ngim ti supply ti amuyo. Haanyo nga usarin ti danom iti irigasyon nga pagbuggo, pagugas kin pag-inom, baka adda ti pestisidyo na wenno daddu mapay a chemical pang irigasyon. Mabalin nga saan nyo nga among mariknayon nga agsakit kayo. Sakit ti ulo, nagatil akudil kin mata, maulaw, pagkalinduusan kit senyales, ti panakaapektar ti pestisidyo. Ibagayo nga dagos ti amo yo nga mariknayo dagitoy nga sintomas. Ti amo yo kit mangala ti kasapulan yo a medical nga atensyon, pati pagluganan a mapan pasilidad ti emergensya no kasapulan. Mabalin ang makita yo iti katrabaho yo ang masakit, mabalin matalimo daw ibaga dagos iti boss yo. Saan yo asit ganunay ti masakit at trabahador, aging gana addaan kayo iti proteksyon. No posible amin nyo tinagan ti EPA registration number ken produkto ang nakaapekto. Importante dahito nga impormasyon tatno maikan iti maitutop na panakaagas. No adda na awanan ti puot saan kayo mangikabil ti anyaman jangiwat na amangan no saan nga makaangis. Kinno natilmon na ti produkto ti pestisidyo malaksid no ibaga ti etiketa saan yo nga pagsarwain. Kaadwan na dagiti elemento ti chemical kit agpataod iti piggad ti salunat kadagiti tao no agsarwa. Surutin nyo ti instruksyon ti first aid. Tinaapektaran iti pestisidyo makita adagos ti epekto na tinagduduma awagas. Numaminsan mariknam adagos, daytoy tinakaro nga epekto. Dagiti naladaw nga epekto kit no naapektaran kang awan mariknam addan tumitlaing, mabalin a oras wenno aldaw. Epekto nga sensitibo mabalin nga mga ramid iti panagbalbaliw ti unig ti bagi sakbay ang mariknayo ti epekto na. No dadduma mariknayo ti epekto na kalpasan iti bulan wenno tawen, dagitoy kit agpaot nga epekto ken mabalin a nabayag met ti epekto na. No agtrabaho kayo iti napudot a panawen wenno ti unig ti nakulong a lugar, kas ti greenhouse, makarikna kayo ti heat stress, wenno nakasuot kayo ti PPE kadagitoy nakaro a kondisyon. No makarikna kayo kas iti sakit ti ulo, panagsarwa, ulaw, agkakapsot, pannakairita, pannakawaw, nakaro a panaglingit, pagngato ti temperatura ti bagi, mabalin a makarikna kayo ti heat stress. Tinasaya at agbirok tinalamiis a lugar kin aginana, itirwar tinaikan nga lugar. Uksubin ti daduma nga PPE, uminom tinalamiis nga danom, agpakadwa kayo aging gana sumaya at tiriknayo. Masapol a kontakin nyo asigud ti supervisoryo kenno kasano yo masarakan ti impormasyon ti emerhensya. Napatig kayo amin no mapapan ti panakaagas ti naapektaran. Ti bisoryo ket kasapulan amangted ti impormasyon kadagiti EMT, nurse, doktor wenno daddu mapay. Kas iti kopya ti etiketa ti pestisidyo, EPA registration number, ken ti SDS. Dagitoy ket makatulong tatno maamuan no kasano nga maagasan.
Wagas ang maliklikan ang maapektaran iti pestisidyo iraman na iti lokasyon nyo ken kasasaad iti trabaho jay asidig a lugar. No dadduma ti saan a nasaya at atiyempo ti makagapo nga agdisso ti pestisidyo iti lugar asaan rumbeng pagdiswan na. Maawagan iti drift. Ken posible a mga pektar kada kayo kinti sabali. Liklikan dagiti lugar nga asidig ken umatipukpok a pestisidyo ti mangikabil kit kitain na ti angin ken kasasaad ti panawin tatnuhan unay maitayab. Wagas pay tatno natalgid kayo kaadaan ti supply apang dekontamina na dalus a danom sabon na dalus na pagpunasan. Nakakabil iti ikakapat nga milya iti pakar-aramidan ti trabaho yetalon. Dagiti amuyo kasapulan amangtid ti tallo ang galon ti nadalus a danom ti tunggal na sapasum rekken para aywan. Kadagiti sabali kasapulan nyo ti maysa a galon ti danom kada maysa. Mausar da ditoy no asidig da imbes nga agsubli da jay balay. Saan yung nga iyawid iti nagikan iti pestisidyo jay balayo. Uray no namin adu nga nabugwanen, uray basit apasit ti produkto ket mabalin a pagsakitin na kayo kindagiti ay ayatin nyo. Saan nga tagilag-anin ti piggad. No trabaho yo daytoy siguraduin nyo anaawatan nyo ti panangusar panangidulin ti nagkabilan ti pestisidyo. No malpasin ti panangikabil, amin nga alikamin masapul a madalusan kin maidulin nga usto. Dagiti pestisidyo kit kasapulan nga maisubli jay dati nga nagkabilan kin ikabil iti nakakandado nga lugar. Dagiti laing nasanay nga paraaywan wenno para iwaras ti makalukat. Ti pestisidyo kit saan a maidulin nga kadwa iti makan kanin ti taraken wenno PPE. No ikkaten iti PPE, labaan anasaya at dagiti guantes kin ituloy to ang saren bayat ang maikkat ti dadduma apaset ti PPE. Labaan nyo manen ti guantes sakbay nga ikkatin nyo ang maudi. Idulin ti PPE jay nadalos na magahaan nga napudot a lugar kin adayo ti chemical. No nalpas yun ana isuot ti pangtrabaho abado, laban nyo sakbay a isuot yo no maliklikan ti epekto ti tidda a pestisidyo. No iyawid yu ti pangtrabaho abado, labaan yu ti napudot a danom, isalapay jarwar tatno agmaga, daytoy dapat ti aramay din yu kalpasan. Ti aglaba ti bado a pagtrabaho, kanayon nga agisuot ti guantes tatno protektado, ilasin dagitoy nga bado kadagiti sabali alalabaan ti pamilya. At dabasit alaglagi pinyo ngim amin kit mangrugi ti sentido komon. Isuro yu ti bagiyo tatno natalged kayo ken katrabahuan yu. Masapul a itid ti amo yu amin nga kasapulan yu tatno natalged amalpas ti trabaho yu. Aramidin amin nga kabailan yu no mapapan kadagiti pestisidyo. No adda ti saludsud yu mapapan ditoy wenno saan yu talaga maawatan, kontakin yu tinangsanay wenno agdamag kayo di sabali at trabahador iti impormasyon na kasapulan yu. No da kayo tinapili a paraaywan kasapulan nga buyain yu itinayon a presentasyon iti paraaywan iti WPS. Saan kayo nga madaksan ti pangnangsurot ti regulasyon ti WPS, saan kayo nga agtrabaho iti saan a natalged ken illegal a kasasaad. Saan kayo mabalin a pangtaan, dusain no ibagayo nga naglabsing kin saan a natalged a kasasaad ti EPA ti estado wenno opisyal a tribo. Maabrasa kayo ditoy ken maragsakan kami a makipagtrabaho kada kayo, nga rod mangrugi tayon.